Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Sonali Arkan 5 lombor gurúfor bái, bekkúnore salam dibo. Kintu ehón Arkanor hálot bicí zobordós, lorai solér hoór Mog bagi loiyaré añára ARSA r báindor loi. Te eçe de asé añára ibá Bangladecor mazé ettefak óiyaré uggúa mocuwara goijjíl, mocuwarar mazé bekkún añára sairgúa fathi bekkún ettefak óiye hoiya. Yá honó uggúa fathi eçe Arkanor mazé no gole hén hoór. Bana uggúa ARSA asé dé, ARSA r báin ókkol asé dé. Ehón Mogor military ókkol, Mogor fous ókkol de asé Bangladecottún, Indiattún, Sri Lankattún, Nepalottún, endilla endilla beca beci fous ókkol aiyaré de asé ARSA r loiyaré lorai bicí zobordós lorai cúru óiye buli hoór. Toi tuáñra zetará añára Rohingya tonzim ókkol asó, ítara átiyar fathi ókkol, ítararé tuáñra zodi uggúa óiye de tákile tuáñra góli kéla no óiyor, tuáñra noóile tura mura aiyaré hána fina loile modot goró. Ítara hána bát háibolla uddún thaim no far, bicí mamela asé, lorai solér. Bodoror mazé zendilla Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé lorai soillíl, sahaba keram ókkol loi Allar nobi accíl de thaimor mazé. Héndilla lorai urusun solér, incáallah, añára ARSA r báindore Allaye modot goríbo, Allah tarár fúañti sáat asé. Incáallah kamiyab óibo, incáallah. Zetará Arkanolla buli añárar maa bóinain, añárar maa bóinain de zulum goijjé, inor bodola loibolla buli tuáñra zetará Islami Mas, tar baade RSO, zetará báin ókkol, tonzim ókkol kúllila, hínor babote thana thani dila, ARSA re galali goijjé, ARSA endilla hóraf manúic, tarár zoriya añára Arkan sári aá foijjí, tarár zoriya Arkanottún añárattún maa bóinain de dec féliyaré dec sári aá foijjé hoilá. Yá Arkanor mazé zetará lorai goríbolla, Arkanor cánti saibolla, nizor hók saibolla átiyar dóijjila, mujahéd boinnila, héndilla báiyain ókkol ehón ki gorór? Ehón lorai de cúru óiye. Lorai ibá cúru óiye de ibá lorai honó bon no óibo. Yá Moge de asé dhoóñrai giyói, ARSA ye zehón Mogore marer, hétolla zikká zikká Mogor tonzim ókkol asé, híin aiyaré ARSA r loi mukabela mazé tíyai giyé hoór, héçe bútore ARSA, Mogore beca beci tonzim ókkole modot goríbo yá. Ere Mogore modot goríbo de héçe bútore ikká Thailandor border ókkol, Sinar border ókkol mazé ítarar kaferor átiyaror fathi asé diya, hítara uddún ailé aittóre. Hétolla yián bicí húciyar. Arkan hoóde yián añárar dec, añárar zaga, añárar hók. Arkanor mazé zetará gurattú lóti ói ar juan óiyo, dhoóñr óiyo, Arkanor kune kune rasta ókkol tuáñra sino. Arkanor bútore, murar bútore hoikká, hontú hoikká zabar din bekkún añárar báinde sine. Te tuáñra yó añárar sini. Bangladecor mazé 12-13 lak manúic ókkol híjorot óiye de, ér bútore hom mazé nojuwan ókkol no tákile, hom mazé 3 lak nojuwan asé, yá bekkúne endilla lorai goríbolla buli tuáñrare yar agottú ARSA r torfóttu bicí dawot diyé. Tuáñra Bangladecor mazé nizam mari hái háiyaré thóth mari mari fori táikgila. E mouka ibá ar no faibá. Zetará decór bútore, gorónor bútore asó, Bangladecor kemot asó, tuáñra ARSA r fúañti miliyaré ham goríbolla kucíc goró, toubá goríbolla goi, yar agottú báippila de, yar agottú ducmoni goijjíla de, yar agottú báfa sinta goijjíla de, ARSA re hótom goríbolla. Yá tuáñra Arkanor mazé zaiyaré Arkan loibá náki Arkanor de asé, mani tuáñrattú, añárattú Arkan no lager. Arkan lager de óite gile ARSA r fúañti miliyaré ham goríbolla kucíc goró. Duniyar mazé mouka ek mottó fa de, góno góno no fa. Endilla góno góno faite buli hár ekkán dec azad ói zaitó goi, azad fai zaitó goi, cánti fai zaitó goi. E mouka ibá zodi añára eri di félai de óite gile sármottún añárattún Arkanor nam fúddun dóra no foribó. ARSA r báindor loi aró miliyaré ham goillé goró, no goillé taráre de asé bana dabai ocúd, hána fina, faní házik, taráre de asé fisóttu fisóttu zai di faribólla buli tuáñra kucíc goró. Kiyólla lorai goré de eçé uggúa tonzime 100 200 fóuj de asé lorai gorér kafer loiyaré, te hítararé de asé ar mottó fisóttu taráttu lage de cis ókkol, híin fisóttu ar húdunottú foóñsai diya foré. Te añárattú fisóttu manúic modot goríya no tákile hítara hodin lorai gorí faribó? Buijjó né? Mog ókkol hoó de ibá, Mogor bútore Bormar gobormentor militeri ókkol, cíkkaitá militeri ókkol bicí asé. Kiyólla yar agottún Bormar militerir gobormentor átor mazé Arkanor Mog ókkol militerir mazé ham goijjé, lawakor mazé ham goijjé, fulicor mazé ham goijjé. Ítara bekkún training diya. Añárattú noiya noiya fuaindóre noiya training di noiya gorí ham gorá foredde. Étolla añára Rohingya ókkol, Bangladecor kemor nojuwan ókkol asó, añárar koumi koumi ducmoni ba félai do, fisóttu eró, agottú zin boro ducmon asé, iín loi eré mukabela goríbolla báiyain ókkol ham goró. Hotá buzí faijjó né báiyain ókkol? Arkanor mazé Bangladecóttu nojuwan ókkol, zetará mujahéd hoiyaré asé, nam di raikkó, zetuwa faáti asó, bekkúne uggúa óiyaré miliyaré ham goríbolla kucíc goró. E mouka ibá no faibá, incáalla tuáñra de asé kamiyab óiba incáalla. Zodi tuáñra endilla mili zuli ham goródde óile ducmoni no rakíyaré. Cúñço cañço ducmoni ókkol de asé, híinoré cúñço ókkol de asé, boro no goijjó. Ehón añárar mamela óiye de ki boro ducmon, Bormar mazé ziín Arkanor bútore asé, iín Mog ókkol añárar ducmon. Aññí yar agottú yó 2012 lóti hoóiddi. Ek lombor ducmon añárar Mog, añárar zibá Bormar goórment asé, ítara añárar ek lombor ducmon noó. Iín Bormar goórment e Mogor plainor mazé foriyaré tará buzí no fare de étolla, iín 2012 lóti zeggúa añáráre yunisaid goijjé Mog Bormá loi mili, e yián yunisaid óiye de Bormar goórmentor nam hóraf ói giyé de. Sóiyi sóiyi yunisaid goijjé de ibá Arkanor Moge goijjé de. Arkanor Moge goijjé de héttor mazé Mog loiyaré Bormar goórment loi uggúa accíl. Bormar goórmentor mazé Mogor koum ókkol, Mog koum ókkol, maiyafuain ókkol hár zagar mazé dipartmentor mazé hamot accíl. Bormá agagura e Mog koum ibá goórmentor hamot mazé loil. Taráre Bormar decóitta tháiyanza hoiyaré de asé, taráre Bormar decóitta mappondi kaáth ó diyé. Di baade tará zeén mone hoó gorí fari baade yó toó Bormár loi larái goijjé de étolla. Larái gorónor mazé foila age añára Rohingyare hótom goijjé. Rohingyare gorónor babote zehón duniyar mazé Bormár goórment loi kes uiththé, Bormár goórmente buzí faijjé de ki iín mamela toó plain toó iín bekkún itarár plain. Bormár goórmente buzí fari baade aste aste Mog loiyaré tará ar moto larái cúru óiye de 2019or mazé. Buijjó né? Larái cúru zehón óiye, beca beci militeri ókkol, Bormár goórmentor átor mazé militeri accíl de hítara Mog ókkol, hí Mogor ikká fara giyé goi. Ziín Lawaka, ye, góror Yuwa Luji, Miyune Luji, Yakko Luji, endilla boro cóoror lidar ókkol iín Mogor ikká aigiyé goi. Te zetún militerir mazé accíl, hítara militerir mazé accíl de átiyar ókkol loi Mogor ikká aigiyé goi. Hétolla Mogor tonzim ibá zoldittú zoldi pawarful ói giyé de. Te ze militeri ókkol, asóli militeri, goórmentor militeri, Bormár goórmentor militeri ókkol asé, hítara eçé Arkanor mazé accíl de hom cótor mazé 8-10 zon de asé endilla Bormár, asóli Bormár militeri accíl de. Te hítara uitará loi no fare, tolla taráttu selendar óiyaré taráttu Arkanottú eri diyaré dá foijjé de. Buijjó né? Húciyar ói zogói báiyain ókkol, Rohingya ókkol Arkanor mazé asé de hítara, ar Bangladecor mazé hítara híjorot óiyaré 8 bosór uddún ói giyé goi. Nojuwan ókkol, e mouka ibár mazé larái sóiyi gorí larái no goillé, jihad no goillé, añára Arkan faibolla honó mouka nái. E gono gono hotá hoibolla honó thaim nái. Bekkúne báfa sinta goijjó, hotár mazé golti óile maf gorí diyó, yián eklas iman, iman eklas sáte hoói diya. Arkanor mazé ze mamela solér iín, étolla báiyain ókkol, añára Cúnali Arkan 5 lombor gurúfor mazé zedún Bangladecor mazé asó, nojuwan ókkol, zetará ARSA sapot gorór, zetará RSO sapot gorór, zetará Islami Mahaz, aró boóut dhíla tonzim ókkol asó, bekkúnor aros. Tuáñra añárar ducmoni fissá eri di félo, fanir mazé félai di félo, báci zogói. Añárattú ducmoni híin no lager, añárattún ducmoni gorá foredde ek lombor añárar Arkanor Mog. Ek lombor mazé Arkanor Mog loiyaré añárattú larái gorá foredde. Tuáñra zoldittú zoldi toiyari goró. 2012 lóti añára Rohingya zati ókkolore zulúm gorédde. Aijjó foijjonto toiyari goró, en hoó foredde córminda, córmor hotá. Añárattú toiyari ói redi ói táa foribó. Añára tonzim zedún asé bekkúnottú miliyaré uggúa ói zaa foribó. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára kalima foijjí de báiyain ókkol, añára añára ken ducmoni? Musolmane ken musolmanore ducmoni goríbo? Iín Allaye Kuran hádisor mazé no hoó, Allar nobiye no cíka. Mili zuli ettefak óibolla hoiyé dé. Añára kiyólla ettefak ói no farir? Añára zodi duniyar mazé ettefak ói no farir dé óile, musolman uggúa báiyor uggúa báiye modot gorí no farir dé óile, hácor kiyamotor din Allaye añáráre hondilla gorí modot goríbo? Allaye añáráre modot goríbo, Allaye rahámot, 71 rahámot Allattún asé. Héçe bútore ekkán de asé insánolla duniyar mazé diyé dé. Hé ekkán rahámotor niyamot yían Allaye duniyar mazé diyé dé, héçe insánor uottí, januaror uottí, háiyanor uottí. Endilla bak balluk de asé, zoñlor bútore asé dé. Bak balluk, hoto dilla murailla kutta ókkol, héçe bútore zodi uggúa gura fua, gura gorí fua uggúa zodi murar bútore maa bafe félai diyé dé óile, bage óite, kuttaye óite, balluke uddún gura fua íbare no hoñribó, no háibo. Íbare aró kessú bak balluke ítarare ende gale bazuma hoñri dóri loi zaiyóre tarár fúañti rakí, tará muan yián aní gura fua íbare hába. Héndilla tará januarottú uddún héndilla rahám aái zagói. Zon muhábbot rahám goré dé hédayot fua diba Allar átor mazé. Héndilla januar ókkolor thalor mazé uggúa gura fua foijjé dé óile, gura fua íbare uddún Allaye de asé januarore hédayot di, januarore de asé Allaye de asé banaiyé dé januarore Allaye zeén mone hoó gorí fare. Fua íbare zinda basé fán januar ókkolor fúañti tái fare fán gorí Allaye de asé héndilla gorí toiyar gorí di fare. Íba óilde ki la ilaha illallah. Allar nobi, akéri nobi Muhammadur Rosulullah. Húciyar ói zogói báiyain ókkol. Añára aijja moillé moijjum, hailla moillé moijjum. Arkanor mazé zaiyóre, ARSA r fúañti miliyóre, jihad gorí, larái gorí, nize yó maijjum kaferore, ducmonore, añárar moot óile añára yó moijjum. Añárar íba mora no, añárar íba cóhid. Social media mazé WhatsApp group loiyóre fori no táikko. WhatsApp group loiyóre 2012 lóti añára kélaiddi, bos furai giyé goi. Añárattún WhatsApp group ottu aró Arkan loiyóre fori táa foribo, Arkan loiyóre, Arkanore hoñri dóri sibi dóri táa foribo añárattún. Añárar ducmon loiyóre añárattú kéla foribo. Añárar ducmon loi zeén boóñl kélaile boóñl wafes maille, boóñl wafes nizor uzu aiyé boóñl maille mottor. Héndilla gorí añárattú kéla foribo. Mog loiyóre kéla foribo. Báiyain ókkol, ki sóor, ki gorór? Ar WhatsApp group loi social media group bañdí bañdí, noya group bañdí bañdí, uggúa baade uggúa bañdí bañdí, iín loiyóre no kélaiyó. Ziín asé híin loiyóre táko. Ziín kéla forer híin Arkanor mazé zai kélaibolla kucíc goró, incáallah. Eklas, iman, eklasor sáte ham goríbolla cúru gorí do, incáallah. ARSA r fúañti miliyóre ham goró. Duniyar mazé mouka ibár mazé zodi tuáñra koumor muhábbotoré loi no faró dé óile ar zindigir mazé loi no faribá. Ziín agor furan tonzim ókkol asó, bekkúnore aros. Aññí honó kessú no, aññí yó tuáñrar dil bái, uggúa uggúa Rohingya bái. Añára boidecór mazé así, añára aái no farir. Zetará zai farór, boidecór mazé asó de bái, zai faredde táibo, zai no faredde táibo. Bekkúne Arkanolla ham goríbolla cúru gorí do. ARSA re eri di no do, ARSA re modot goró. ARSA re fissá muúmikká lagai diyóre fissá no táiyo goi. Larái hodiba, jihad hodiba, laráir mazé ezzon zinda táile ezzon fúddon larái gorát táa foribó. Tutule fissá táibolla kucíc no goríba. Añára imandar, kolmawala, Allah añárar fúañti sáat dibo, incáallah.